И маьркӀажан хилале хьайн билгал ма-даьллинехь, хьайн марха сихонца дац дара. Цхьаболчара пхьуьйрал тӀехь тотту иза, цхьаболчара хи тӀехь тоттуш хуьлу, амма вай дукхах долчара эцна тӀехь ледарло йийр яцара вай, хӀара суннат-м кхочушдийр дара вай тхуна. Сихо яра, марха дохьуш сихо яра, иза пайхамар суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يزال الدين ظاهرا ما عجل الناس الفطر، لأن اليهود والنصارى يؤخرون». Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин, бусалба дин, ислам дин айбаделла ду шуна, нагахь санна и бусалба нах шаьш марханаш кхаьбчу хенахь, маьркӀажа хан ма-хиллинехь, и марха дастаре уьш сихо еш мелла бу. Баккъала а, жуьгтий а, эмгарой а, цара марха дастар тӀаьхьа тоттушна, аша тӀаьхьа ма татталашна, сихо елашна аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.